Selamat siang guys. Alhamdulillah pagi ini sudah minum yang sehat-sehat. Tadi pagi sudah minum air ketumbar dan cengkeh hangat 1 gelas. Ini masaknya banyak, air ketumbar sekali masak sama cengkeh. Kemudian juga sudah bikin air jeruk nipis. Ini induknya guys, tuh. Dari jeruk nipis tadi juga 4 bikinnya. Tomat untuk muka. Kalau nggak kuat terlalu asam, bisa dikasih Tropicana Slim gulanya ya. Tuh. Lumayan guys, seger. Tadi ini air ketumbarnya. Tuh. Air ketumbar, air cengkeh, ini kebanyakan cengkeh. Jadi agak hitam dan pahit. Nanti mah kalau bikin jangan terlalu banyak cengkeh ya. Cengkehnya sekedarnya aja. Jadi tadi dipakein air tambahan lagi, masih kehitaman juga. Kalau namanya pakai air hangat ya guys, minumnya hangat-hangat. Kalau jeruk nipis tuh enak banget tuh. Diperes dari 4 jeruk nipis, dikasih Tropicana Slim secukupnya. Karena lagi nggak punya madu yang banyak, madunya lagi dikit. Air peresannya ini untuk berapa kali minum guys, nanti tinggal tambah air hangat aja. Jadi minumnya selalu air hangat. Kalau ada madu bagus lagi tambahin madu ya. Tuh. Sisanya bisa kita maskerin ke muka. Tadi sempat maskerin juga air jeruk nipisnya pakai kuas, tapi cuma sebentar karena perih. Tapi sudahnya enak, muka jadi kayak yang seger gitu ya. Wow. Ini cocok sekali nih untuk cuaca sekarang lagi dingin, yang batuk-batuk langsung hilang. Saya udah berapa kali minum obat. Kami biasa minum ini kami biasa minum Decolgen. Biasanya langsung sembuh tuh. Baru minum sekali 2 juga dalam kondisi 2 kali sehari atau 3 kali sehari. Biasanya sekali 2 kali minum juga udah sembuh. Ini karena cuacanya berat, mungkin batuknya juga berat. Lagian harusnya minum obat batuk tapi males ya udah, karena udah biasa Decolgen. Biasanya Decolgen cepet. Ini karena situasi khusus jadi agak kurang cepet sembuh. Selain itu juga minum Neurobion. Jadi selingan aja. Neurobion kalau kita capek-capek habis orderan dan lain-lain, capek, cepat minum Neurobion. Pegal-pegal tidur hilang. Kemudian untuk yang enggak nafsu makan bisa minum ini nih, Kianpi, ginseng Kianpi. 1 kali sehari aja cukup. Kalau udah makannya udah enak, udah nggak perlu lagi banyak-banyak minum. Jadi diseling-selingin aja obatnya, obat kimia dan juga obat herbal ya guys ya. Selain itu, kalau Kang Helmi dia seneng ini, Hemapiton Stamina. Lumayan untuk menggantikan
vitamin-vitamin saat kita membutuhkan kerja keras. Oke guys, selamat sehat-sehat ya. Terutama ini nih, air ketumbar utamain ya. Tomat untuk maskeran sama putih telur dan tepung maizena. Jeruk nipis juga bisa untuk maskeran, tapi hanya bisa sebentar, perih soalnya. Kalau air ketumbar minumlah tiap pagi sarapan ya guys. Untuk yang kalian kolesterol, mata merah dan lain-lain, cepat minum ini air ketumbar. Batuk juga langsung sembuh guys. Jadi selain obat-obatan kimia, kita juga bantu dengan herbal. Alhamdulillah, batuk yang tadinya agak berat itu beberapa hari ini minum air ketumbar, mata langsung gak merah lagi karena makan yang berlemak, dan batuk juga hilang, pilek juga hilang. Alhamdulillah sehat. Jadi kalian untuk herbal harus punya ya. Saya punya semua guys. Nih apa? Kapulaga dan kayu manis. Ini cengkeh. Tuh cengkeh. Bukan, kembang apa itu? Kemudian ini cengkeh. Cengkeh. Ini ketumbar paling banyak. Oh, ketumbar. Jadi harus ada semua ya di rumahnya. Ketumbar, cengkeh, kembang. Ini waktu itu ada resep ketumbar dan cengkeh dan daun ini juga menghilangkan batuk berdahak. Tapi saya belum sempat minum kembang ini, tiba-tiba udah sembuh. Cukup dengan ketumbar dan air cengkeh. Kalau air jeruk nipis harus selalu ada ya di kulkas supaya suara kita nggak serak-serak. Ya ginilah, air ketumbarnya tiap hari aja digodok ya, mendidih. Kalau kekentalan tambah air sampai hilang rasanya, nanti baru ganti, baru lagi bikin. Oke guys, selamat sehat selalu ya. Selamat kinclong juga untuk wajahnya. Terus sehat. Siap selalu obat-obatan selama musim hujan, kehujanan yang berat-berat. Tapi juga siap-siap herbal. Oke, terima kasih untuk like, comment, subscribe, lonceng, dan share-nya ya. Sampai jumpa. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.